Nan zaten cibai. Video tawite thlirkhawm sehla timi thil tinmi ka rak nei. Ziangmi si ti le Reverend Doctor Sui Lian Mang ih rak simmi Praise and Worship timi thu thawn pehpar in online parah ṭhehter zetin kan rak hmuhnuai hni. Amah ih hnenah sanlet duhnak ciamco si loin mipi pawl kan vaivuan lonak ding hrangah malte simfiang duhnak famkim lo cingin ka rak nei duh ve a si. Video cem tiang rak thlirsak dingah ka run lo sawm. Ziangmi si a rak sim timi pawl amah ih ṭongka kan ngai hlan tiah keimah in simfiangnak ka run nei ding. Praise and Worship timi hi khir le zuang a rak si lo ih, ṭhenkhat ahcun kawhhran dang fellowship le hmun dangdang ahcun thinlung sung ih um lomi maw an phur aw ter ih, khati khan an khir ih, an zuang ih, khati khan an thangṭhat. Asinain Bible ih rak simmi worship timi hi bawkkhup a si timi pawl kha maltakte ngaikhawmnak kan run nei ding si. Bible ih bawkkhup ti kan hmuhmi pohpoh khi worship si. A khir le a zuang, a khalam hi Bible sung kan zoh tikah Pathian biak worship tiah a um lo lawlaw. Tuizing ah khan praise and worship nan hun tuah ih ka lungawi ngaingai. Hmun hrekkhat ahcun tlin hman tlin lo, an khir aw ih an sungah hin thlarau um lo. An taima ih anmah khan phur lo, an phur aw ter ih. Bible ih worship, Pathian biak ti cu bawkkhup lam a rak si. Aw, himi te a si. Bible ih praise and worship timi hi bawkkhup a si, a rak timi a si. Hitawk hmunah kan theih ding poimawh zetmi cu amah in a rak sim sual maw cu ka rak thei lo ih, Bible sungah cun kanmah ih theih tawk te cun kan theih dan siar in ti. Thangṭhat timi le biak timi hi a rak um. Cuih thangṭhat timi ah hin a naivai bik kan rak zoh si len, Siangpahrang David maw? David siangpahrang in Pathian thangṭhatnak ah khir le zuang in, ngaingai cun Bible ih sim dan tla cun ti, a thilri tla lang zuak zo in a rak lam ruangah a nupi khal in a rak kawk phah a si cu ti. Khatin dang cu kan sim nawn lo ding ih, khir le zuang in Pathian a thangṭhat timi khi kan rak hmu. Cule thangṭhat timi hi tampi, praise timi hi tampi kan rak hmu. Khami kha cu khir le zuang in kan thangṭhat mi hi Pathian ih duhmi tla a si ko ding, cule Bible khalah a rak ummi a si ko. Khir le zuang ih thangṭhat maw? Cule awn mawi phunphun kim thawn thangṭhat, a awn theimi hmuahhmuah, cule sersiamtu hmuahhmuah in thangṭhat ding timi pawl kha tampi siar ding le thangṭhatnak thu thawn pehpar in, praise thu thawn pehpar in tampi kan rak hmu ko ding. Asinan tunai a rak simmi ahcun praise and worship hi khir le zuang in phur le phur lo in thlarau um aw ter in an khir ciamcomi pawl hi timi hi a sim sual deuh ding ti cun keimah cun ka rak zum. Khami kha cu mipi in kan vaivuan lonak dingah a thupi zet. Thangṭhat timi ahcun phur zetin thangṭhat ding kan si ko. Za beng in thangṭhat ding, lam phah in khan thangṭhat ding, khir le zuang khan thangṭhat ding, sinan kan thinlung sungah hin Pathian thangṭhatnak in luah khat seh. Khami kha cu thupi tuk pante. Thinlung sung um lo ih music phur, music le awnmawi tum phur men ruang ih ziang dang phur ih phur men kha cu thil ṭha cu Pathian hnen ih lungtongmi a si lo ahcun ṭhathnemnak cu um lo ding. Asinan biaknak ih thawl le biaknak ahcun thangṭhat ciamco ih za beng ciamco le khir le zuang ciamco tu khuitawk hmanah um lo ding. Khuitawk hman ih hman khal a si lo. A hman lotu pawl in an thei lo ruangah an vaivuan ṭheu. Cucu kan theih lo ruangah a si ko ih, ziang dang soiselnak le relsiat awknak cu si lo ti. Biaknak timi ahcun ṭhenkhat lah cu ti, keimah in tla ka hmuh tonmi um ko. Hi fellowship le kawhhran dangdang thawn umkhawmnak phun tete ti vek khonkhawm caan ah mi ṭhenkhat cu thangṭhatnak, biaknak, thangṭhatnak hla kan sak ahcun za beng ih, cule biaknak hla kan sak tikah thinlung zapi tein za, za kan ti pei cu ti, thangṭhat khal ah seh, biaknak khal ah seh, za, za cu si ko nain kan biak tik caan ah dai tein Pathian hnen a vanlam hoi kut thlir in si maw? Asilole mitsing te khan si lo maw, si maw? Kanmah ti thei dan Pathian cu kan biak. Nain ṭhenkhat ve thung cun cumi biak caan khalah za beng rero maw? Ṭempu thawn maw, music ṭempu thawn tla mi kaih aw lo pin, za beng khal mil aw lo pin khi za beng ciamco tla an rak um ngai. Khami hi kan Laimi lakah kan um hrih. Kannih a hleiphei in Falam mi sungah khan kan himi praise and worship timi sungah biaknak sungah khan kan tlaksam zet. Biaknak timi hi kan pem lo maw? Biaknak hi kan pem lo ruangah biaknak khal khi kan khir le zuang tum. Khir le zuang ding khal hi a biak in kan biak tum. Biaknak in hlasak kan biak tum. Biaknak ti, biak caan le thangṭhat caan cu um. Praise and worship a ti ruangah, thangṭhat le biaknak a ti ruangah, kan thangṭhat ahcun thangṭhat ding, biak caan ahcun biak ding. Cuih biaknak timi khalah Bible ah tampi hmuh ding cu a um ko e. Cule bawkkhup ih biak a timi khal khi a dik ko. Asinain bawkkhup kherkher ih biak lawng si loin, thangṭhat kan biak timi hi ziang kan ti ding, maw, kan ruahnak kan zapi tein Pathian hnenah cawisannak pek maw, sunlawinak pek, thangṭhatnak hmuahhmuah a hnenah pek, lo len, kan sinak hmuahhmuah a hnenah hlan, aw maw, amah thawn pehtlaihnak thuk zet le sang bikmi, upatnak pek in biak kha, khami kha si ko. Cu kha mi tu himi, ngaitu tam zet kan rak um i, himi a rak ngaitu pawl thangṭhat le biaknak timi kan thleidang thiam lo pang a si le cu, kan ngai sual olte, kan theih sual olte, zum luai lo olte, curuangah thangṭhat timi cu khir le zuang in ti thei tawk in thangṭhat le praise ding kha, praise kha si ko maw? Sinan biak kha cu, mi tu sim hmaisa vek in ti, amah i sim vek ahcun khir le zuang vek tla a rak tel i, khami kha biak ahcun a tel lo. Biak ahcun mi tu kan sim zo bangtukin, kan thinlung zapi ten, kan thinlung, kan ruahnak a zapi ten Pathian kan thangṭhat, kan thangṭhat rualrual in biak caan khalah upatnak, sunlawihnak, maw, cawisannak pawl hmuahhmuah tlunlam ah pek ding khi si. Cuti kha si, thangṭhat timi le biak timi hi kan theih sual pang ṭheu pei maw timi te kha, ka rak ruah ruangah malte ka run rel venak si, rak thlirtu nan zapi par ka lungawi.